Guys, vele yohlelo Ekhaya Jikelele yafika intokazi yakwaMantshinga uMantshinga ungacoshi kuxosha abafokazane imama lomjidi amadoda sifika ngake sigalelekile sikuphathele indaba ezifaka phakathi isinqumo esithintwayo ngumengameli wezwe uJacob Zuma kanti ke libuya ngamaqoqo iqembu lesizwe banyana kholosa uFriday finally Friday waqomba jonga sana lichile uliveze because why not iBhayibheli Friday o'clock lalela ke thina sinama connections esibuya kwi weekend kumnandi kunjani yo lingatsho elokhwitho mbukeli selusazi bajonga anifuna bengiyinabisa because icaceca okwekati emhlophe ehlungwini you Friday o'clock into ethi ke oqamba yaqabana ngengxoxo baxolele ukuqambulisana bexhela iqhwane liqhinele ukuqhwilwa sikujamele ke thina sikujimele ke phofu sizawuqumza igqom ungabi sagunqa ugunqe ujije loqhosha lelona khaya lakho eli Ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT Timlo ke unonkanyezi kalubisi inkanyezi ebright ngena right ngenayo tu if right jonga masitsha iqhuma yanamhlanje hayi nangempela mbukeli ngiyakuza ukukhuluma ezegqom ukholosa ukhona impela igqom namhlanje Friday manje mbukeli senza isiqiniseko sokuthi nje kuzobe kumnandi lapho ohlelweni lwethu awufuni ukuthi uphuthelwe ngakho nje ke hlala phansi unethezeke uyekele thina lapha ekhaya sikuphakele zonke indaba esiphethe njengamanje ke ake sibheke ihamba phambili kuleli hora. Auto cue. Kulindeleke ukuthi sikhishwe namhlanje isinqumo sokuthi ingabe uzobuyela yini ayoqedela isigwebo sakhe lo wayengumengameli wezwe uJacob Zuma. Ngasifika se-airport safika noko ibhasi zikhona yonke into ikhona so yaqonda hayi mase risk enye sayibona nxa sibuya noba sohamba nangenyawo soke epping sayibona ngoko wethu manje. Kulindeleke kuba zibuye endleleni namhlanje itaxi eNtshona Koloni emva kokuba iSantaco ilipolisi luqhanqalazo ludonse iintsuku ezisixhenxe. Liyaqhubeka nokutheleka iqembu lesizwe ibanyana ngemva kokudlala emqhudelaneni wendebe yomhlaba phesheya kwezilwandle. Sihlushwa izintuthwa lezimpimko emabaleni. Okay, othethayo ke ngunonkalakazi ndicela nihlale bethuna nibukela Ekhaya Jikelele kufumaneka indaba ezibalulekileyo imozulu ezemidlalo ezomculo ndicela nihlale apha ke nibukelile bantasenda ndithanda kakhulu sihlushwa izintuthwa lezimpimko emabaleni. Kulindeleke ukuthi simenyezelwe ngokugamanxa kwehora lesikhombisa ekseni nje isinqumo malungana nokuthi owabe umengameli wezwe uJacob Zuma uzobuyiselwa yini ejele. Umnyango wezokuhlunyeleliswa kwezimilo udalule izolo ebusuku ukuthi isimemezelo sokwenziwa ukhomishana omnyango uMahoti Samuel Thobakale kanye nongqongqoshe wezobulungiswa uRonald Lamula. uZuma mbukeli wadedelwa ngoshwele wogula ngowabe eyinhloko yezamajele uArthur Fraser emva kokuthi esadonse inyanga ezimbili ne15 ngenxa ke yokushaya indiva umyalelo wenkantolo. Lesi sinqumo sahlonzwa njengesingekho emthethweni emva kokuthi DA yasiphosela inselele ngokunjalo nezinye zezinhlangano ezingenzi inzuzo. Amalungu ophiko lwe-SABC nombutho ke wamasosha ami ngomumo kwaZulu-Natal nakwezinye indawo ezithathwa ngokuthi isengcupheni yokuqubuka kodlame. Lokho kulandela ukuthi ngoNtulikazi kwaqubuka izibhelu ngesikhathi uZuma eboshwa ngo2021. Kulindeleke kuba zibuye endleleni namhlanje itaxi eNtshona Koloni emva kokuba iSantaco ilipolisi luqhanqalazo olutsale iintsuku ezisixhenxe. Oluqhanqalazo lubangele uphazamiseko olumandla kwaze kwasweleka abantu abahlanu abasemagunyeni bathi angaphezulu kwe190 amatyala lwaphulomthetho abhaliswe emapoliseni anxulumene noqhanqalazo. Oluqhanqalazo luqale ngolwesine weveki ephelileyo ngenxa yoko iSantaco ichaze njengokubanjwa kwezithuthi zayo ngokungekho semthethweni ngabasemagunyeni baseKapa. Usodolophu weKapa uJordan Hill Willis uthi njengenxalenye yesivumelwane ukuvalwa kwezithuthi phantsi komthetho wesizwe wezothutho kuza kuqhubeka.
Under the National Land Transport Act will continue for vehicles driving without an operating license or on the incorrect route, or without a driver's license, or which are not roadworthy. We've agreed that the taxi task team will further define a list within the next 14 days of additional major offences in terms of which vehicles will be impounded. Our focus will always be to ensure that all traffic offences which impact on commuter safety, on your safety as road users, remain as major offences. The task team will similarly compile an agreed upon list of minor offences which do not have commuter safety implications and which will not be impoundable. We note the premature statement leaked from Santaco before the final agreement was reached and which contains incorrect information around impoundments. Importantly, if Santaco believes that any of their taxis have been impounded for these minor offences, which we don't believe will be the case, they can produce the relevant impoundment notices and we will make representations to the public prosecutor to support the release of those vehicles. We are calling off the stairway, and what we will do is to ensure that we go back to the task team to finalize some of the issues that we have not yet agreed on. But the fundamental issues, we seem to be finding each other, and we will move forward. Our operators should be on the roads, and we apologize to the public for the distress and the inconvenience that the stairway has caused. Ikomiti lasePhalamende eliphenya ukuba qotho komvikelo omphakathi osamisiwe Advocate Busisiwe Mkhwebane izophothula namhlanje umbiko walo ngezinqumo ezithinta umkhwebane. Leli komiti lasungulwa ngoMbasa wangonyaka u2021 ukuze libhekisise ukuthi ingabe zikhona yini izathu eziqotho engaholele ekutheni amiswe emsebenzini. Sekuyisikhathi ke leli komiti lokhu lihleli njengoba kuke kwaba nezingqinamba ezithile ezifaka phakathi ukungabi khona kwemali ekhokhela abameli bakhe umkhwebane. Uma ngabe leli komiti selikhiphile owalo umbiko, umvikelo omphakathi osamisiwe uzobe senikwa ithuba lokuyiphendulela ngalokhu. Isikhathi sokuthi umkhwebane abeke leli hhovisi sofinyelela emaphethelweni ngomhla zi-15 kumfumfu nonyaka. Enkosi ngokuhlala nathi sihlabele mgama mbukeli kuthiwe qhathe kube ngomso netyala likamfundisi uTimothy Mothoso natyalwa nabo uLusanda Sulani nozukiswa Sitho kwinkundla ephakamileyo yaseGqeberha eMpuma Koloni. Ugqirha uKaren Miller noyingcali kwimiba yokuxhatshazwa kwamanina uxelele inkundla ukuba ukukhulisa abantwana ukuba benza amanyala kuyawuchaphazela amaxhoba ukuba angakwazi ukuthetha. Ummela uxele inkundla ukuba kwakulula ukubakhulisela amanyala kuba la maxhoba aziyele ecaweni kwaye wayesebenzisa isikhundla sakhe ukwenza kuthandayo. Ukwathi uninzi lwamantombazana awazange avuma ukuxhatshazwa kwesondo kodwa besoyika bekwajonge ukuba nobomi obungcono obuthenjiswe nguMothoso. Ukwaxele inkundla ukuba ngethuba kusenzeke sisehlo lamantombazana babephantsi kweminyaka evumekileyo ukuba babandakanye kwezesondo kwaye bengekho phantsi kwesimo esiso ukwazi kwenzeka ntoni kubo. Uvuyiseka Nondlazi waneminyaka 17 ngelo xesha ngomnye wabo barhanele ukuba walixhoba likaMothoso. Uye wama enkundleni ebalisa ukuba wadibana njani noMothoso. Kwingxelo yothusayo uvuyiseka ubalise ukuba lo kaMothoso wambizile kwigumbi elikwihotela efikele kuye eBloemfontein nalapho athi wamxhaphaza ngokwesondo. Elityala liyaqhuba ngomso. Ndingulerato Fikisi kwindaba ze-SABC eGqeberha. Abanikazi bemizi eCarino Estate eMbombela bavala amahhovisi kamasipala njengoba kukhona izinto abangeneme ngazo. Indawo yokuhlala yabucala esele irhanqwe ngabathathe umhlaba ngokungekho mthethweni xa kungoku ulwakhiwo luyaqhubeka ngaphandle kwamagingxigingxi. Abahlali baxhalabile kukwanda kwezakhiwo kufuphi nale ndawo yabo yokuhlala ekhethekileyo. Bahlaba ikhwelo kumasipala wesixeko saseMbombela ukuba athabathe amanyathelo ngoku. Abasixeleli ngama-resolutions nama-decisions abawathathayo for ukuyekela abantu abangabhataliyo ama-rates and taxes ukuthi bahlale next to us.
Abanemizi apha bathi ababantu bathabathe imihlaba gwenxa ngakubo barhuqa isidima semizi yabo eludakeni. Ebese kufisa ukuthi uhulumeni ndawonye naye futhi umansipala babuke ukuthi abantu laba bababukele indawo eright. Ukanti ikomiti kasodolophu kwizicwangciso zesixeko zikamasipala ifunge ngokuba nqamla abathabatha le mihlaba ngetshova bentshulisa izakhiwo apha de bagqibe kwisisombululo esitsha. Sesiresolve sofaka amabhodi ukustopa labantu aba-invader ukuthi bangasaqhubeka bafaka ama-foundation nemikhukhu. Sizokwenda today lokho. Ikomiti kasodolophu yomasipala ithembise ngokungqobanisa inhloko nabahlali baseKarino Estate kwiveki ezayo ngoLwesine ngenjongo zokudadela enzulwini ngalomba. Ingqina lenkundla kwityala lobuqhophololo norhwaphilizo lalowo wayesakuba ngusodolophu waseThekwini unkosikazi Zandile Gumede natyholwa nabo abangama-21 lixelele inkundla ephakamileyo yaseThekwini kuba imali eyayibekelwe ithenda yokuthutha inkunkuma yaphela esiphakathini phambi kokuba iphelelwe le thenda. Abazotshutshiswa batyholwa ngokuba uGumede nabanye benza ubuqhophololo kunikezelo lwale thenda ye-320 million kwinkampani ezine ngenjongo zokuba kuxhamle abantu abathile. Intatheli yethu uVusi Khumalo sinikeza lengxelo. Ufakazi ongowesithathu kuba sebhokisini ongomunye osewathatha umhlala phansi eminyangweni wezokuqoqwa kwemfucuza utshele inkantolo ukuthi ingakapheli inkontileka yomsebenzi oqoqwa kaDoti ngonyaka u2018 imali zaphela zokwenza lo msebenzi. Lesikhulu sitshele inkantolo ukuthi sasinengcindezi eyayifakwa babenikwe imisebenzi nezisebenzi zabo ukuthi lesikhulu sisayinde ama-invoice ukuze bakhokhelwe uthi okwaze kwamphoqa ukuthi afake umhlaba khefu wenyanga ezintathu. Uthi wagcinisa esayinile ngenxa yokuphinde aphoqe ezinye izikhulu ukuhlanganisa nomphathi dolobha wangaleso sikhathi umnumzana Sipho Nzuza ongumangalelwa wesithathu kulolu daba. Lo ufakazi uthi kwakhiwa ngesigubhukane umnyango we-special projects wawuhola umnumzana Robert Abu owanikwa amandla okusayinda izivumelwano zamathenda oqoqo kwemfucuza ekubeni kwakunguye lo ufakazi owanegunya lokwenza njalo. ANC ikhwebe owayesakuba ngusekela sihlalo weliqela kwaZulu Natal umnumzana Mike Mabuyakhulu kuba ancedise igqiza layo lonyulo jikelele lonyaka uzayo. Umnumzana Mabuyakhulu waphumechaya kwityala lobuqhophololo ebutsheni balonyaka emva kokuthi kubucala unobhala jikelele we-ANC umnumzana Fikile Mbalula uthi ukubuyiswa kukamnumzana Mabuyakhulu lilinge lokuba ancedise inkokheli zephondo ingekuko ukusingela phansi inkokheli ezonyulwayo ngoko lo mbutho uphulukana nenkxaso kwi-IFP kunyulo lovalo skhewu kwaZulu Natal. Dolo is there. He's heading the elections team. Mabuyakhulu will be brought in to reinforce and work with the election. We don't want confusion where we start to bring up issues and people think we want to bring people in a back door. When we don't, how will we win an election if you don't have trust in your leadership? I can't go in Northwest and jump Nono and start working with, with Mahlenge in Northwest and ignore elected leadership. How do you think you can win leadership? What is important for us is to unite comrades, unite ANC people. That's what is important, without undermining those who are elected. Comrade Mabuyakhulu would have been something in government if he did not have a case. He's a cadre of the ANC. He's very resourceful. He's well experienced. Where he is underutilized. We're going to bring Mabuyakhulu back in terms of the ANC to work with these younger comrades who are elected democratically.
Enkosi ngokuhlala nathi nesasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo-ndaba yakho uTTT. Umkomishanala wenkonzo zoluleko uMakhothi Samuel Tabukhale kunye nomphathiswa wezobulungisa uRonald Lamula basakubhengeza ngolwesihlanu ukuba lowo basakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma kufuneka abuyele entolongweni kusini na ukuze agqibezele isigwebo sakhe. Uninzi labantu ke kwiphondo laKwaZulu-Natal lunoloyiko lokuphinda kodushe lukaJuly 2021 nalapho uZuma wabanjwa kwikhaya lakhe eNkandla wavalelwa ke kwiziko loluleko lase-Escort KwaZulu-Natal. Gxebe KwaZulu-Natal naseGauteng kwavumbuka udushe ukuphangwa nokutshiswa nto leyo yakhokhele ekubhubheni kwabantu abangaphezulu kwama-350. Oko ke kwatyabula uqoqosho into engaphezulu kwe-50 billion yeerandi. Ukushukuxa ke lo mba ngakumbi sizawuthetha nomhlalutyi wezopolitiko uAsanda Ngwasheng. Asanda, masikubulise sikwamkele enkqubeni yethu ekhaya jikelele. Asanda. Molweni enkosi ngondibiza namhlanje. Yeyi besendinexhala ndithi asizokuva. Kuluvuyo into okubana ube nathi namhlanje. Ingaba zeziphi izinto ezinegalelo koko kulindelekileyo kunye nokukhalaba koluntu malunga nesibhengezo ngesigwebo sikamnumzana uJacob Zuma entolongweni? Abantu banexhala ngoba kaloku ngoJuly 2021 apho uJacob Zuma kwakufuneka ayejele khona. Ngaphambi kokuba ayejele kwaye kwaqala udushe abantu babe beluthisha kwafa kwasweleka nabantu abayi-350 ne-economy ke ngoku yabe ya-affecteka ngoba la looting yenza i-damage ekuthiwa yafika phaa ku-50 billion. Kusekho abantu namhlanje ibusinesses zabo abakwazi baphinde bazivule since zazivalwe ngoJuly ka-2021. So loo nto ke ngoku yenza uloyiko kubantu abase-KZN ngoba boyika into yobana uJacob Zuma funeka aphinde abuyele ejele. Aba bantu babe-organizile into yobana makubekho udushe bazawuphinda benze olu dushe ngoba kaloku ungalibali abanye babo abakabanjwa bakhona bekhe bavela enkantolo kodwa imost yabo abakabanjwa, especially ababe ngaphambili. Naye intombi intombazana le utata Jacob Zuma uDuduzane ngumnye wabantu bathi bekufanele uba ubanjiwe ngoba kaloku wayenkqenkqeza phambili exelela abantu ba makuyiwe ngapha naba bantu bangapha njalo njalo. So ubonwa njengomuntu owaluvusayo wabanye abantu abaluvusayo oludushe ngendlela wayeposta ngayo ku Twitter encourage abantu ba mabaqhubekeke kubekho udushe de labe liyaphela emva kwentsuku ezintathu. Ininzi ke ngento eyenzekileyo kwabantu abaswelekayo ePhoenix. Kukho abantu abathi kuba bemnyama bengakhange bavunyelwe into bana bangene kwiindawo abahlala kuzo ezizindawo ezazikade zindawo zabelungu kala. So baye bajongwe ngathi ngemehlo lobana bazolutisha nabo ngoku behlala kwezindawo. So yenza ingxaki ezininzi kakhulu oladushe lalukho ngela xesha uJacob Zuma wakufuneka ayejele babe abantu bakhe bengafuni. Njengoku sisho Asandi jokubana oludushe ngenene lwadodobalisa uqoqosho kuba besasuka kwizivibeko ze-COVID-19 ngapha yile unrest yango-2021. Xa sijonga mhlambe kwezi ziganeko zangoJulayi, yintoni mhlambe esingathi ifundwe ngurhulumente kunye nabezomthetho malunga nokulawula uqhushululu nobundlobongela obathi benzeka okanye esingathi benzeke xa sijonge emva? Icinga into yobana urhulumente uyafunda uba ibalulekile into ye-early warning system. Bafunda nento yobana awulindi de udushe lube luseluntwini, uye ubeke abantu so that lizothi lisaqala kokwazi uba kubekho abantu abaphantsi so that bazokwazi uba bayivale ingekaqali ingekabi into enkulu njengalaa nto sasiyibona. So sibonile ke i-security cluster seyikhuphe i-statement isithi bona baredi, amapolisa atshilo, defense force nabo batshilo uba bona baredi sebenabantu abase-KZN abanye balindile kwezo zindawo basebenzela kuzo ba-ready for deployment nanini na. Yinto ke enhle leyo ngoba isixelele into yobana urhulumente akazuyeka le nto yenzeka ngoJulayi 2021 iphinde yenzeke. Kaloku ibalulekile kwi-constitution yethu le nto kuthiwa yi-rule of law ethi ke umthetho uthi sonke siyalingana phambi komthetho
noba uyipresident okanye wawuyipresident xa unetyala ufuneka ulijongile unetyala ufuneka ulijongile balekile kakhulu ke into bana i-court system yethu ibe i-court system ebonwayo into bana awuthi kuba unemali okanye kuba ungusosaziwayo kwazi uba ugwegweleze ungayi ejele ube uyenzile loo nto ke ngoku kuthiwa uyenzile le ifuna i-punishment yakho uba uye ejele. So uJacob Zuma siyambona into yobana zange aye kwizondo commission zange ayikhathalele noyikhathalele into yezondo commission wayidelela indlela ebaluleke ngayo khona ukuze ke nge-constitutional court ithi makaye ejele for 15 months for laa nto kuthiwa yi-contempt of court into ethetha uba ebengayikhathalelanga engakhange ayinike i-court isizolo nesithokozo bekufanele uba unike yona. So yiyo loo nto ke ngoku selevele esiya ekufuneka ejele. So kodwa ke ii-lawyers zakhe zingavuka zisithi hayi kaloku ebekhe waba kwi-home arrest so bekufanele uba uyigqibile isentence yakhe ngolo hlobo bebengangeni indawo bona into yobana ucommissioner u-Arthur Fraser amvumele into yobana agoduke. Kodwa ke naleyo yinto eseyishaqanxiweyo phaya ecourt and ndicinga into yobana bafuneka bekhangele enye indlela ngendlela yokuzama ukuba angayi ejele kodwa kuzawufuneka ke uba bathe makabuyele phaya emjiva kuzawufuneka eyile ethanda engathanda. Xa sijonge imeko yezoqoqosho singatsho into yokubana ngenene uqoqosho lethu apha eMzantsi Afrika liyadodobala sijonga kaloku nomba wentswelangqesho. Ingaba imeko ekhoyo ngoku yezentlalo noqoqosho apha eMzantsi Afrika inganefuthe elinjani kwindlela uluntu eluza kusabela ngayo kwisibhengezo sesigwebo sikamnumzana uJacob Zuma kuba ngenene singatsho into yokubana ngo-2021 lwadodobele kakhulu uqoqosho abantu bengenamali ngapha akho misebenzi. Ingaba mhlambe ngoku singathi abantu bangasabela njani? Abantu bangasabela ngendlela efanayo kunalaa ndlela babesabele ngayo ngoJulayi 2021 ngoba kaloku sisekulaa nto kuthiwa yi-post-COVID economic crunch ayo South Africa yodwa ephantsi kwale mpembelelo yoqoqosho oluphantsi ngenxa ye-COVID. Ilizwe jikelele umhlaba jikelele usebhizi usekuyo loo nto leyo. So into ethetha into yobana abantu basalambile abantu gogo babelahlekelwe imisebenzi ngoku nge-COVID abakaphinde bafumane eminye imisebenzi. So bangaphinda benze laa nto bebeyenze ngoJulayi 2021 kodwa ke uba i-security cluster yethu iphakamile and iwenzile umsebenzi wayo oludushe alulode linwabe ngale ndlela lalinwabe ngayo ngelaa xesha sayingayo ngoJulayi 2021. Ndicinga kodwa nobana noJacob Zuma naye kuzawufuneka ngaphambi koba abe uyangena akhuphe noba si-statement esithini na esixelela abantu uba mabangahambe bayoqhankqalaza beqhankqalazela yena ngoba kaloku unayo loo responsibility njengeleader yento yobana anga-encourage abantu into yobana baqhankqalaze into ayaziyo into yobana umthetho ayikho into anokwazi uyenza ngoba umthetho wethu funeka alandele laa ruling yayiphuma pha e-Constitutional Court. Kaloku i-Constitutional Court yeyona court iphakamileyo apha eSouth Africa. So uba sizaba nabantu abangayihoyiyo izinto eziphuma kwi-Constitutional Court then sizaba nengxaki ngoba sizamyeka uJacob Zuma ngoku ithetha uthini loo nto kumntu ke ngoku ongu-average Joe ongengoJacob Zuma ongenamali okanye ongena-influence efana noJacob Zuma. Umthetho ke uthi funeka kaloku siqale ngaba baphezulu abantu ukubonisa into yobana xa kuthethwa nge-equality before the law into ethi ke siyalingana phambi komthetho masiyibonise loo nto lena phaa kuJacob Zuma phaa koCyril Ramaphosa nawuphina umntu okusikhundla esiphakemeyo apha eSouth Africa. Otherwise uba sikwazi ukolula bona xa funa sibolulile sizaba nzima ke ngoku ukolula umntu ongenawo la mandla ngoba uzawuthi anizukwazi kaloku uba nina nifuna undifaka ejele nibe nanixakwe nguJacob Zuma. So ii-choices even nakwi-ANC nabanye abantu benokwazi ukwenza i-political solution azisekho ngoba kaloku implications zithi iyawumosha umthetho wethu nendlela esikwazi ukumlungisa ngayo nendlela esikwazi ukuqoqosha ngayo abantu xa bethe baphazama. Uye watsho ngaphambili into yokubana uba ngaba mhlambe ungabakhona i-early warning signs into ethi ke abezomthetho norhulumente bahlale njalo bexhobile ukulungiselela mhlambe udushe olungabakhona. Ingaba mhlambe kukhona iyanhlukwana eziqatseleyo ngoku kwezopolitiko xa kuthelekiswa no-2021 yanhlukwana leyo nokuthi mhlambe ibe nefuthe kwisiphimo sale meko?
Ndicinga into yobana ngelanga 2021 enye izinto besenzeka bekukho le nto kuthiwa yi-RET ezi factions ke zikhoyo ze-ANC kodwa ngoku ndicinga into yobana i-RET kaloku yile omnye wee-leaders zayo u-Ace Magashule ungulo wagqithwayo ku-ANC nabanye ngobaye baneutralizer bebekade bekweli qembu le-RET so ayisenawo la mandla yayinawo kwaye i-RET yona kwi-ANC so loo nto ke ngoku izawuba nefuthe ngohlobo lento yobana abekho abantu powerful abanamandla bebenawo ngo-2021 bebekade beququzelela olu dushe so ndicinga into yobana lingaqala udushe kodwa lona kodwa phakathi early warning system nale nto yobana ndiyacinga into yobana abantu babona phaa kuJuly 2021 ubana it's not worth it into yobana ube uphuma ulanduka uzifaka esichingeni sokufa esichingeni sokududulwa ngenxa yoJacob Zuma uzawuphuma ke phofu aqhube ngobomi bakhe bengathi khange kube khonto irongo ngoba khonto ayenzela aba bantu babemsupporta uJacob Zuma since waphuma ejele sewaphuma nje wayoze enjoyela ubomi bakhe so ndicinga into yobana ke ngoku abantu awubona ke ngoba kaloku abantu abayi-350 ithetha into yobana kwa aba bephambili besenza udusha bayachaphazeleka nabo and i-KZN ke yabona into yobana iibhizinesi ezininzi ziye zahamba nabantu ke bakwazi behlale e-KZN bengabantu abangabaqeshi baye bamka kaloku ngoba akho mntu ufuna ukwakha engayazi into yobana le nto ayakhayo ayizufika idilizwe ngabantu xa kufika ixesha elifana neli lobana uJacob Zuma funeka aye ejele so afumanisa uba abantu abaninzi baye kwezinye ii-provinces abanye bamka kwase-South Africa bathi hayi abasakwazi uthemba indlela i-South Africa ezawulungisa ngayo xa kukho udushe okanye uqhushalazo so yinto ke ngoku izawufuna urhulumente la early warning system ibe in place izawufuna into yobana ithi saqala into yodushe ilungise ikhawuleze ke ngoku icinywe lo mlilo. Siyaqonda into yokubana umkomishanala wenkonzo zoluleko kunye nomphathisa wezobulungiswa uRonald Ramula baza kubhengeza ngolwesihlanu into yokubana ingaba uzawubuyela entolongweni umnumzana Jacob Zuma kusini na. Leliphi ifuthe elinokuba nalo elityala kutshintsho lwezopolitiko nezentlalo apha eMzantsi Afrika ukubheka phambili? Ndicinga into yobana le case yakaJacob Zuma ibalulekile ngale nto bendiyithetha yobana siyafuna kaloku into yobana simane sikhumbuza abantu uba le nto kuthiwa yi-rule of law ukuphatha komthetho as the supreme law yelizwe yinto ebalulekileyo and yinto engagungqiyo so xa kuya ejele umntu ofana noJacob Zuma wakhe waba ngupresident iyabonisa loo nto leyo uba umthetho awukhethi uba wena unemali wena wakhe wabamba isikhundla esiphezulu wena usuka kwifemeli epowerful okanye ithini na umthetho uthi wena wenze okugwenxa wena wenze okurongo wena oye wafunyanwa yinkantolo wenze okurongo ufuna kuya ejele funeka uyile ejele ngoba kaloku uba uyayekwa yena ithetha into yobana izawuba nguvula zibhuqe nabani na angenza nantoni na xa kufuneka ejele azivusela bakhe abantu abazawuqhankqalaza nabo khona ukuze angade abe uyangena esiseleni. Sibambe ngezibini ngexesha lakho Asanda. Enkosi kakhulu. Right mbukeli wami lo besithatha naye kaloku nguye uAsanda Ngwasheng sithatha banzi kaloku ngomkomishana wenkonzo zoluleko kunye ke nomphathiswa wezoluleko ekulindeleke into yokubana babhengeze ngolwesihlanu ukuba ingaba umnumzana Jacob Zuma uzawuya entolongweni kusini na. Chaphazeleke ngodushe esingalindela apha eMzantsi Afrika njengoko sibona ukuqhoqoqa koqoqosho xebe apha kweli lizwe. Right bukeli ngoko masithi qhi evenkileni siyabuya ungayindawo. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele kanti ke njengamanje ake singene ezindabeni zezemidlalo. Njengoba nje ke bonke abadlali bebanyana sebethelekile kuleli sibephuma emqhudelaneni wendebe yomhlaba yeFIFA eAustralia naseNew Zealand. Ungqongqoshe wezemidlalo uZizikodwa uphinde wagcizelela ubumqoka bokuthuthukisa ngendlela efanele ezemidlalo zabesifazane kuleli. This is going to be my second home. If you look at the performance of our national teams, this evening was sending off Amabogobogo to the battlefield in France. A few days ago we're in Cape Town. Excitement and euphoria in the country. Our teams have brought hope and they've energized the country. And they bring inspiration to young girls and young women. Today we're receiving our heroes, our warriors, who have fought bravely in New Zealand. We're very happy for them.
for now. We are here to welcome our heroes. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele sibonga kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi namhlanje. Kanti ke mbukeli mangabe siqhubekela phambili nezindaba esiniphathele zona, uZandile Mafe obhekene nezinsolo zokushisa iParliament uhlonzwe ukuthi angeke akwazi ukubhekana necala enkantolo ephakeme ese-Western Cape. Lokho kuzemva ukuthi ungoti oyimele wezengqondo ehlonze ukuthi isimo somqondo kaMafe simenza ngabi sesisumeni sokubhekana necala. uMafe kube ngeke enkantolo ngesikhathi ke kwethulwa lesi sinqumo, icala libe selihlehliselwe umhlalulo unye kumandulo ukuze phela umbuso uzotshela inkantolo ukuthi uzoliqhuba kanjani ke lolu daba. Ukubheka njeke kabanzi ngalolu daba sixhumana nomhlaziyi wezombusazwe uMelusi Xuli weDonda Attorneys. Mfaka Xuli sikubingelele sikwamukele ohlelweni. Ngibingelele nonke studio, ngibingelele kubabukeli emakhaya. Engabe sisho ukuthini Mfaka Xuli lesi sinqumo senkantolo sokuthi uZandile Mafe akakulungela ukumelana nokuqulwa kwecala? Okay, okubalekile kakhulu lapha ukuthi uma kunecala kubalekile ukuthi ngenkathi ulenze icala kubheke ukuthi isimo sakho sengqondo besiphi isimo. Okuchaza ukuthi uma ukuthi ungaphilile kahle ngekhanda ufuna ukubeka ukuhloniphisa. Inkantolo ngeke ikwazi ukuthi iqhule icala uma ukuthi ubukuleso simo noma ukuleso simo. Ingakho ke bazothi kuzomela bekuthathe lokuseka isibhedlela psychiatric hospital noma isibhedlela sabantu abangaphilile kahle ngekhanda ukuze becilonge bebheke ukuthi uyakwazi ukubheka ukuthi ngenkathi wenza lento awuyenza wawu wrong, kumele ukwazi ukwamukela wawungekho engalungi into oyenzayo. Uma kuwukuthi ngesikhathi ukwenza lokho wawungekho right esimeni somqondo izobeka isisho kungoti wezengqondo ukuthi hayi awukwazi ukuqula icala ngoba awukwazi ukubheka ukuthi ngenkathi ukwenza lokho okwenza kwangasinto elungile. Manje Mfaka Xulu kulula kanjani noma kunzima kanjani ukuthi umuntu ahlonzwe njengomuntu ukuthi akakwazi ukumela icala lakhe? Ngoba ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe ngesikhathi liqala ukuqulwa leli cala kusasekuqaleni ngaphambi kokuthi okaMafe engene sekhuluma lapha enkantolo, ukhona yena wayecabanga noma kwakubonakala izimpawu zokuthi mhlawumbe lo uZandile engabe isimo sakhe somqondo asimile kahle? Ngicabanga ukuthi kwesinye isikhathi nenkantolo iyakubheka ukuthi mayikubuza imibuzo nawe umangalelo uyakwazi ukuphendula ngendlela ehlelekile. Ngiyacabanga ukuthi uyakhumbula dadewethu emavikini amathathu noma amane adlule khona lapha ubaba uMafe avele wakhuluma ukuthi vele uyowashisayo, wakhuluma ukuthi ivele lento le ikwenziwa ukuthi abantu abaningi abamnyama bangaphathwa ingcindezi ezombusazwe. Kwabonakala ukuthi hayi ngathi lo muntu akekho right, kodwa ngonyaka odlule babezama ukuthi bemuse esibhedlela. Uma uya ku Criminal Procedure Act iyasho ukuthi kumele inkantolo ikhiphe isinqumo sokuthi uhambe uyohlola izinsuku ezingama-30. Sekwenziwe ke lokho kwase kuphuma ke umbiko ukuthi hayi akekho esimeni saso ukuthi akwazi ukuthi icala aliqule. Ingakho ke lo suku olihlehle ngalo kuzomela abameli bakhe ummangalela nabashushisi beveze ukuthi bona uthini umbono wabo ngalombiko ngoba ongoti asibeshilo bona mele beveze umbono wabo. Bese ke ngoko Criminal Procedure Act kunezinto engizozisho egcineni ukuthi izini izinto ekumele zenzeke egcineni. Engabe ke manje lokhu kusho ukuthi kungenzeka yini ukuthi uMafe kadedelwe kuphele nje futhi ngecala lelabebhekene nalo? Okay, yeah. Uma uya ku Criminal Procedure Act isigaba sama-7 nesikhombisa kuyashiwo lapho ukuthi uma kutholakala ukuthi isimo sakho sengqondo asikho kahle, okokuqala okungenziwa ukuthi kuthiwe uye esibhedlela sabantu abangaphilile kahle ngokomqondo phecelezi psychiatric hospital. Okwesibili kungashiwo ukuthi uma uthi umbheda wakatholakala lapha esibhedlela sabantu abangaphilile kahle ngomqondo uye ejele bekunakekele bekunike yonke imithi efunakalayo. Okunye ongenzeka ukuthi ungakhishwa kodwa phansi kwembandela ukuthi hayi uyakhishwa mhlala ekhaya kodwa kube nemibandela ethile omele ube ngaphansi kwayo. Kwesinye isikhathi uyakhishwa ingekho imbandela. Okuphendula kuzwa ngenkantolo ukuthi ikuphi ekuthathayo kulokho engikushoyo. Ngokusola kwami kuzothiwa akayisibhedlela ahlale khona ngoba uyabheka phela nokuthi ngenkathi usuphuma ngokwami ukubuka uzokwazi ukuthi uphume uhlale kahle ngoba phela unenkinga yengqondo.
uma unenkinga yengqondo emphakathini uzokwazi uphinda uhlale kahle uma ukuthi iyasola inkantolo ukuthi hayi lento enzakalayo ayikwazi ukuthi inakekele kahle uma ungaphandle bazovele bethambe uhlale esibhedlela. Sasiphetha nje-ke Melusi, mhlawumbe ukusuka manje kuyaphambili iziphi inyathelo esingayibona ithathwa-ke umthetho? Ngicabanga ngokwami ukubheka ngibona ngathi kuzothiwa akaqhubeka uhlale esibhedlela ngoba uma kuwumuntu okwazi ukuthi noma phela engaphilile kahle ngomqondo uma kusho ongoti uma kuwumuntu okwazi ukuvela aqhumuke seshisa iParliament futhi kusasa uzohamba ushisa inkantolo yezomthetho osisekelo mhlawumbe kuningi okunye angakwenza okungahlelekile kahle ingakho ngithi ngibona ukuthi inkantolo izovela ikhiphe ukuthi akahamba uhlale esibhedlela ukuze anakekele kahle. Hayi sibonga kakhulu-ke Mfokaxulu ngesikhathi sakho namhlanje kuseni sikufisile nosuku oluhle. Ngiyabonga nani nibe nosuku oluhle. Mbukelo-ke besikhulumisana naye uMelusi Xulu oyingoti-ke wezomthetho weDonda Attorneys besixoxisana naye-ke mayelana nodaba lokuthi uZandile Mafe lo solwa ngokushisa iParliament utholakala ukuthi akekho esimweni esikahle somqondo sokuthi akwazi ukumelana necala njengamanje-ke mbuleka sinje-ke ku-8 kanti mangabe sibuya ukhona umculo omnandi esothi nje ukwehlisa ngawo ungalingeke uphuthelwe hlala la ekhaya unethezeke. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya Jikelele usahlezi nami unoxolo uMamtshali wokomwali kanjalo noMadlongothi ukholosa kwalubisi unonkanyeze sibonge kakhulu mbukeli ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi lapha ekhaya Jikelele uyabona nje mbukeli makulesihlanu kunomoya ohelezayo makhulu uzizwe nje ukuthi hayi namhlanje zimfry futhi ke thina lapha ekhaya ke senze isiqiniseko kwemakulesihlanu sokuthi nje mbukeli uqala iweekend yakho ngendlela emnandi sikulethela abaculo abashaya ngolozo lolumnandi loculo bakhona nje abaculo ababili ke abazosinandisela namhlanje la studio sekhaya Jikelele bangaphuthelwa ababukeli hayi bangaphuthelwa futhi ke funeke ukusukela ngomvulo uyothi gango lwesini yaqiniseka into okubana uyajima and leyona nto endiyithandayo ukubana umuntu ozasivulela inkqubo esiphofemela linina kuba sikwinyanga ebhiyozela amanina so sibanikeza the platform to shine. Hayi ke kunjalo impela ke mbukeli sesike sakhuluma ke ngeindaba esesidlule kuzo ngaphambi sekhefini bengikhuluma noMfokaxulu lapha umeli isiqulu weDonda Attorneys Kholosa sikhuluma mbukeli ke udaba lukaZandile Mafe uZandile Mafe mangabe ungazi mbukeli ungumsolwa ke lo osolwa ngokuthi ke washisa iParliament yena ke sizokhumbula ukuthi uthe sevele enkantolo muva nje wafika nje sengena Kholosa wambone sekhuluma evuma ngaze ngathuka ngathi hayibo umuntu uvuma icala nje izidlangalaleni esho nokusho ukuthi yayi mina ngalishisa iParliament vele futhi ngisazoqhubeka ngilishise malingasuki liye ePitoli wakhuluma nje ngama issues amaningi adala ukuthi ashisa iParliament njalo njalo kuphume ke isinqumo sokuthi ke cha usehambile wayohlolwa njengoba esho Mfokaxulu ukuthi bekuyinsuku ezingamashumi 30 days ohambayo ukuthi uhambe kuyo evaluate noma uyohlolwa ukuthi ngabe usesimweni esikahle yini sokuthi umelane necala lakho siphumela ke isinqumo sathi cha okaMafe akekho esimweni esikahle somqondo sokuthi akwazi ke kumelana necala lakhe. And uchaphazele nento yokubana ndiye ndithethe namuva into yokubana ubangaba kuthiwa zigcwele xa izaya kwi-psychiatric hospital uyasiwa nasejele ahlale khona anakekelwe khona anikezwe imithi leyo efunekayo.